Dans un monde où les créatures rares se cachent, une voix douce murmure. Nous devons les protéger. Un jour, une machine aux yeux brillants s'éveille. Elle observe, écoute et apprend. « Regarde là-bas » dit-elle, pointant une ombre furtive. Les humains, émerveillés, suivent son regard. « Nous pouvons les sauver » murmure l'un d'eux. Grâce à cette alliance, les secrets de la forêt se dévoilent. Les animaux, autrefois invisibles, dansent sous la lumière bienveillante. « Continuons » dit la machine. « Ensemble, nous réussirons. » Et ainsi, un nouvel espoir naît, unissant technologie et nature dans une danse harmonieuse.